Halo, assalamualaikum. Eh, ini kita mau mengulang masa lalu ya guys. Kita mau bukain snack. Ini snacknya harganya 500, satu dus 17.500. Nah, ini kalau dijual per satu itu untungnya cuma 7.500. Cuman kita nggak jualan, kita mau unboxing aja. Soalnya ya daripada iseng lah ya, daripada nggak ngapa-ngapain. Soalnya kaki lagi sakit guys, nggak bisa kemana-mana. Ini berarti satu dus dapat 4. Nah, kita coba buka ya mas. Yuk, buka mas. Ayo. Ini masa yang ini aja. Masa yang menarik sama. Ini buat tempat sampahnya ya, jangan dibuang ya. Ini kakinya ada di sini. Dapat apa? Guys, Dapat duit. baru pertama guys, dapat berapa ini? 2000. Masa? Oh, dapatnya 1.000 bukan 2.000 guys. Ini oh ya 1.000 guys. Aduh 1.000 sobek lagi. Aduh cocok nih 1.000 ya. Ini masa kami udah buka nih. Ini sampahnya sini mas. Sampahnya ini. Lumayan ya, kita simpan dulu satu. Sudah. Lumayan lah ya. Dapat. Dapat lagi. Gopek kalian nih. Aduh ini kayaknya lagi untung ini. Gopek guys. Ini masakan. Dapat. Dicek dulu mas, takutnya nyangkut di plastiknya. Kok dapat. Waduh lagi guys, dapat lagi. Wah ini kan ini beneran untung nih guys. Panser harga 500 dapat 500 ya, bonus lah. Udah dapat seneng, dapat snack lagi. Nih masakan ini. Apalagi ada dapat 1.000 guys. Wah, untungnya tuh 2 kali lipat. Ini masalahnya udah kerekod belum nih? Saya cek dulu. Jangan-jangan belum di video ini. Mana? Oh, udah di video guys. Ya. Untung lagi. Ini baru satu bungkus ya. Satu bungkus itu isinya kalau nggak salah 10 berarti 5.000. Dapat berapa duit lah? Ini sudah dibuka ini. Ini yang kedua ya. Ini yang pertama. Satu plastik pertama dapat 3.000 guys. 3.000. Lumayan lah ya. Berarti kita cuma tip 2.000. Kalau belinya satu plastik. Ini masukin mas, jangan tip mas. Yang kan nggak apa-apa. Kita lanjut yang plastik kedua guys. Dapat. Dapat. Dapat berapa? Dapat guys. Yang ini yang plastik kedua ya. Kita pisah dulu. Dapat 500 lumayan lah. Nih mas, ada kan? Kita soalnya masih penasaran ya. Kita Dapat 2. wah, dapat 2 guys. Dapat 1.000. Dapat 500 yang 2 nih. Lumayan lah. Ini wah, untung nih kayaknya. Untung banget ini. Dapat. Oh, dapat lagi kan? Udah 2.000 ini. Wah. Dapat lagi. Oh, dapat lagi kan? Dapat lagi berapa? Dapat 2. Satu
dua udah 3.000 guys, udah 3.000. Wah ini kalau ini beneran untung, yakin. Soalnya saya pernah beli itu kayak video yang berapa ini yang lalu, jong guys, banyak jongnya. Ini banyak dapatnya ini. Wah ini kalau beli yang belinya anak-anak udah pasti seneng ini. Orang saya aja seneng, apalagi anak-anak ini. Ini mas kan. Ini plastik yang kedua dapatnya 3.000 ya guys ya. Dapat nggak mas? Nggak ada. Plastik yang kedua dapatnya 3.000. Wah kalau ini mah untung beneran, yakin loh. Kita mau beli, sebenarnya pengen snack zaman now, cuman belinya harus online guys. Harganya 60.000 lagi per pak. Cuman katanya ada yang dapat ini emas sama 200.000. Wah lumayan itu kalau dapat 100.000. Kita yang ketiga ya ini ya, plastik yang ketiga. Mas. No edit-editan ini guys, sudah langsung. Nggak dapat ya, nggak dapat dah pokoknya. Ini mas. Dapat ya? Wah. Wah. Bang. Wah. Waduh ini kayaknya udah mulai nih. Mulai nggak ada ini. Wah. Jam terus sekarang. Aduh, jam terus ini. Aduh, jam lagi. Ya, yang pasti ketiga yang semua kayaknya guys. Waduh. Ya, ya yang pasti ketiga nggak ada sama sekali. Berarti kalau teman-teman beli itu berarti ya kalau beli eceran ya banyak nggak dapatnya ya gini. Dalam satu plastik itu ada yang nggak sama sekali nggak ada. Tapi yang tadi plastik pertama kedua dapat loh. Lumayan itu. Wah, plastik ketiga jong guys. Nanti kita total ya berapa ya semuanya ya. Ini kita lanjutin yang keempat ini. Kita beli itu 13.000 guys. Itu 13.500. Yes. Bang. Aduh, jong guys, plastik keempat kayaknya nih. Aduh. Bang. Bang. Nah, jong lah kayaknya. Bang. Oke. Ya, plastik keempat kayaknya juga ini tanda-tanda kayaknya ini, tanda-tanda nggak dapet ini. Udah ini ya, tinggal 3 nih soalnya nih. Waduh. Tapi ya udah untung lah ya dapat segitu soalnya. Kosong mas. Wah. Nah, ini mas. Dapat. Wah, dapat kertas ini. Muka aja 2.000 ya. Berapa? 1.000 kayaknya ini. Oh, 1.000 guys. Dapat 1.000 plastik keempat. Ini mas Kak. Ini yang terakhir nih. Dapat gak nih? Wah, terakhir dapat gopek. Berarti ini nanti kita hitung ini. Habis mas, nggak dapat. Ya habis. Kita totalnya dapat. Yang plastik keempat dapat 1.500, yang ketiga kosong. Ini totalnya dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.500. Berarti kita umum ya, kalau percaya nih uangnya nih. Nih guys. Nih ya. Lumayan lah ya. Ini uangnya 500 nih. Nah, oke, terima kasih yang udah nonton, yang belum nonton, yang belum subscribe silahkan subscribe nih. Uangnya 1.000-an guys. Hadiah paling gede 1.000 doang. Tapi lumayan lah ya, harganya cuma 500. Oke. Nah. Dadah. Dadah.